Kau nak muncul dah. Kena tenang ni, oke. Sampai lah maaf mungkin. Bek. Oi, Bek. Bek, Bek. No pai kambiang. Bek. Bek, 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 bek. Mano pai kambiang, Bek? Bek, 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 bek. Bek! Bek! Eh, Bek lagi. Pai Bek mah. Bek kambiang gatak lah. Lupo lah baik kakak. Bek. Oh, Bek. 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 Oi, Bek. Oi, Bek. Anu, bagang Bek. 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 Oi, Da. Oi, Bek. Ngapo muka? Eh, Bek, Bek, Bek. Ngapo muka? Itu, mancari kambiang, Bo. Kamu mancari kambiang dalam aia. Mano ado kambiang lai? Eh, kambiang makannyo pamanding. Hah? Nyo panuruik kambiang jantan. Kambiang jantan? Yo, tu inyo cok manding nak bersih-bersih. Parah jangak kambiang, Bo. Kambiang takuik ka aia, Da. Eh, kambiang urang iyo tepo, kambiang Uda indak. Payo kambiang mano? Eh, kambiang Uda pasolek. Kambiang oren, kambiang kuniang? Kambiang kuniang ka oren-oren. Oh. Carilah kamu surang, ayo, mau ke situ ada ni. Tolonglah. Iyo pula kecek Dori ni dah. Ni kambiang dalam aia, mulonyo temu. Eh. Kambiang lai. Dori, Dori. Oi. Mano? Eh, ado urusan stak, ado nan dicari. Lah, ambo sakalian cari kambiang. Cari kambiang apo? Yo. Buat ambo lah, cari. Beleguang ileh kalau tepuanyo. Eh, yo tepuan dah. Yo, kena tengok lek. Apo, Tek? Tepuan kacang. Elok kacang, Tek. Elok, nah, kacang sebuah ambiak lah. Lah, Tek. Mau cari kambiang, mau ka dagang lah, Tek. Ah, gila. Lah, kecek dak basuk lah, tu si Boy. Dah. Bek. Oi, Bek. Oi, Bek. Mano pai, Bek? Ah. Kek. Oi. Bang tanyo, Kek. Bulih. Padang Cung mano sekarang, Kek? Itu Kek Magong nah, ha. Kek Magong mano, Kek? Magong sebelah ka, ha. Sebelah ka? Yo. Ado juo Kek ladang, Kek? Ado. Ah, yolah, ambiak ladang lah, Kek. Yo. Makasih, Kek, ah. Yo, ndak kacang, ambiak lah. Ndak payah dah, Kek. Den ndak kacang. Payah dak? Kau sebut den ndak babasuk lah. Ambiak lah muka kacang, ah. Budak nan ibo ipa amuah awak. Dah tu ipa ndak kuat dicaci awak. Era ipa dak ni. Amal mung ipa ni. Weh lah. Ya. Ya. Oi, risaulah. Kalang lah bungo ne Mak e, banyak urang simpang yo Apek e, Pasa Tapang. Urang nan kayo banyak nan sayang, awak nan masih tuan. Tingga janjian dek adiak. Eh, polah kalau taruih singkir anak urang. Nyo dah duit ke awak dak? Asik. Iwa Pek, Iwa Pek, Iwa Pek, nasi jaguang, kok lah gaek, kok lah gaek, kok lah gaek, den tingga mutuang. Hei! Apo, Budak? Kamu mancari kambiang lah minyak buang. Oke, dah. Lah, pi kana. Awak main nikmat, ah, bola tu. Nikmat bola kah? Awak goyang. Lah, gila. Sekali dah. Main tu goyang. Ambil main. Asik. Iya. Tabanglah sari ramba di ramba di, sari di tabiang, di tabiang tupian mandi. Oi, sari di tabiang, di tabiang tupian mandi. Sayang ka adiak lah tacurah, tuan adiak bapaliang, bapaliang ka lain hati. Oi, adiak bapaliang, bapaliang ka lain hati. Asik. Eh, munggah lu. Lawan nan munggah lu. Iya, munggah. Eh, kamu. Mabuk. Oi, nan barabab gandang batika, dia, dabiaklah gandang, dek gandang dayuang jo nyanyi. Oi, dabiaklah gandang, dek gandang dayuang jo nyanyi. Oi, nan basa Ai, ambo bana ambo ka mudo kah? Bana ka mudo kah dak? Mbah ambo, bana ambo, bana ambo lagi ambo lah. Danga lah kato urang lu, Cung. Nga awak ngecek lu deh. Awak duduak lu. Dak bana dak. Awas lah. Ipa kamu ka lemong. Bana dak baga di ambo. Janganlah malemu-lemu. Eh, nyo kamu namo salah, Cung, kah? Ado mau ipa ka nyo tang. Barang ipa marendah dak. Ondeh mandeh. Soman jo tibo kah? Eh, ipa ambo namo kecek cek, Ban. Yalah tu, cek. Gata, cek. Mureh tunggu, ipa ambo ado benda dengan nyo berdua. Nah, awak salah, awak. Ah, benda kamu dak, benda ni cek mo ka daging. Kamu ka agih tiu bakuk ambo, kamu ka nyebut ipa ambo kamu ambo. Tu ipa ambo ka dak ambo dak. Benda cek mancaliak muko ambo ni ado benda dak. Ambo ado masti ipa mamuah dago. Ambo patang ka cuma nak ngenal. Oto-oto nyo muh, nyo rendak apo buliah buek. Cinta tidak bisa dipaksakan, Cung. Betul, Cung. Cinta tidak bisa dipaso, dak? Betul dak? Iyo. Ha, tu. Kami kan cubo-cubo ngenal, mano tahu mo. Daripado kamu jadi bujang lapuk terus, ya. Lah lamo kamu jadi bujang lapuk, lah panjang umua kamu. Nah lah bujang lapuk. Malemong ipa mo kaweh lah. Malemong, malemong. Janganlah malemong-lemong, Cung. Jangan ditugut ati panih. Kini kan dak ditung dah, Cung. Lemak awak pingka batang aia nah. Obai manding. Ah, tu, tu, ah. Sial teh ubun-ubun ni anyut ka ilek. Ah. Malah, koyo, pam tu. Ah. Nah. Moh murah. Moh. Moh, ha. Kau dak tu ngak malemong ipa mo kelak. Ya. Dak, ngan, ngan. Lah, lah. Ah, yo. Malemong nian. Daliang muka mah tingga kah? Tingga, weh. Sedikit nak malemong lah. Nah. Allah. Eh, kamu kan buek di ingat urang sial apo macaro? Caro. Udang mah. Caro kelak ah. Cuk kami mandi, palu ka ilia, kaki kami tarik ka mudik tu. Jadi, sial ni kalua dari ubun-ubun. Dikocoh ka palu ka ilia. Ah, jadi ubun-ubun ka kalua. Muh sial lah neh. Oh, kalua sial lah neh. Lah utama sial ambo, eh. Idak, dak ka sial kamu dak, Ging. Cayu jo lah. Ti harus tareh tibo lah. Mari ngedek dah gua. Tareh lah. Tareh lah suai gua. Mano lah nan jaleh ka batang aia. Suai neh. Tu caro. Suai neh. Eh, kamu kan juo urang sial mah caro. Adu jo caro, muh manuruik lah. Apo mah? Ah, padak dak kilek tu. Ah, ado tu. Ah, kamu banyak kok kaki, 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 ah. Kaki nai. Buang sial, buang sial, buang sial, buang sial.